wieszakami, ale nie takiego, co łazi z kajdankami. Hej miśki, hej, hej miśki, przeca wasz zarobek jest tak bliski. Styknie ino kogoś wycylować i z papiórka gieszyn podarować. Hej miśki, hej, hej miśki, każdy z was jest przeca tak miluśki, pod warunkiem, że to nie jest tym, co z lizokiem łazi każdy dzień. Jedne są niebieski, inne zaś różowe, misie są i żywe, i są też pluszowe. Tako je różnica właśnie między nimi, te do przytulania, te do unikania. Hej miśki, hej, hej miśki, przeca wasz zarobek jest tak bliski. Styknie ino kogoś wycylować i z papiórka gieszyn podarować. Hej miśki, hej, hej miśki, każdy z was jest przeca tak miluśki, pod warunkiem, że to nie jest tym, co z lizokiem łazi każdy dzień. Każdy przeca w życiu pewnie go już dostał, a nie jeden w rajzie go na drodze spotkał. Z Sibinum go dali, dejcie chopy pozór, sprzęta wyciągnęli i za krzokiem stoją. Hej miśki, hej, hej miśki, przeca wasz zarobek jest tak bliski. Styknie ino kogoś wycylować i z papiórka gieszyn podarować. Hej miśki, hej, hej miśki, każdy z was jest przeca tak miluśki, pod warunkiem, że to nie jest tym, co z lizoki łazi każdy dzień. Hej miśki, hej, hej miśki, przeca wasz zarobek jest tak bliski. Styknie ino kogoś wycylować i z papiórka gieszyn podarować. Hej miśki, hej, hej miśki, każdy z was jest przeca tak miluśki, pod warunkiem, że to nie jest tym, co z lizoki łazi każdy dzień. Siódemka, szczęśliwo siódemka przed wami. Bierzcie telefony i głosujcie, my ją już puszczymy. Na naszym placu fajne działki są. Jedna taka, że każdy chciałby z nią. Zgrabno, piękno, coś w sobie ma. Każdy czeka, kiedy mu serce da. Krista fajna działka jest, ona wszystkim chłopcom przaje fest. Alois był pierwszy na parkiecie z nią, odprowadzi ją pod dom. Krista fajna działka jest, Zefek jak ją widzi poci się. Ja się przyglądam i zawiszcza im, jakby umiał to ją zjem. Alozik wczoraj zapowiedzi dał, już nie będzie z nią żaden wsienistą. Krista moją dziewczyną jest, proszę wszystkich, będzie wesele
7 za nami, zaglądamy na 8. propozycja. Jakby kto chciał kupować płyty, to mogę dzwonić do naszego sklepiku internetowego. Numer telefonu znocie 789 099 111 789 099 111. Dzwońcie, jak kto nie chce dzwonić, to może przyjechać do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5. Tam ma wielki sztand ze śląskimi szlagierami, to się może wybierać i przebierać. A my już teraz nie przebieramy, ino gromy. Ludzie teraz piszą roztomajte rzeczy, teroski śpiewają, ale że ciekawie, żaden nie zaprzeczy, to nawet najwięksi sromota z tym mają. Najprędzej o miłości jeszcze się coś udo, trochę o przyrodzie, o śpiewie słowiczym, czasem zachód słońca, albo insze cudo, a golce to nawet śpiewają o niczym. A jo, proszę pani, mam tu prima sorta, tekst taki ekstra, coś jakby egzorta. Bo jeszcze żaden nie śpiewał Jerunie o tym, co tu tyczy. O mikrofonie stoi hop postawny, za nim wielkoscyna, na nim muzykanty, albo dekoracja, czasem reflektory, ale jak jecima, poszły zapowiedzi, zaczyna się akcja. I teraz ten gościu stoi choby wryty, i choby miał talent nie wiadomo jaki, i choby z pieśniczką był już durch obryty, to bez mikrofonu nie podskoczy taki. Bo ja, proszę pani, chciałem prima sorta, coś pani zaśpiewać, coś jakby egzorta. No, że najważniejsze, teroski Jerunie, to je, żeby zawsze stać w mikrofonie. Pani się tak dziwo, dobrze pani jarzy, z czym się ten mikrofon paniczce kojarzy. Dobrze pani myśli, bo on je łącznikiem między mną i panią, no i tym głośnikiem. Teraz bez ten łącznik chciałem prima sorta, coś pani oświadczyć, coś jakby egzorta. Że mi się podoba stać tu Jerunie, dokładnie przed panią i przy mikrofonie. Bo jak tu już przy tym mikrofonie stoja, to się teraz pani rychty już nie boja. No i chyba teraz to bych nie był sobą, jakbych nie powiedział, że ci się podoba. Piosenka się kończy, mikrofon odstawia i się bez niego do pani przystawia. Niech pani nie robi miny tak niewinnej, na każdym występie śpiewam tak do innej. To jest taki synek, taki prima sorta, działam na kobiety jak najsłodsza dorta. Taki odlotowy, rytmiczny i zdrowy, synek atrakcyjny, Polo hip-hopowy. I lecimy dalej, zaglądamy na kolejny szlagier. Jademy. Czasem nie jest ci łatwo i wiatr oczy dnie, wokół sam
10 propozycja już przed Wami. Biercie telefony i głosujcie, bo rychtyk jest fajno. Spójrz, na niebie milion gwiazd, które wskażą naszą drogę. Przypomną dziecięcy gwar, duszę ukoją do snu. Gdzieś tam, wysoko na niebie, odnajdziesz życia sens. Zatrzymaj się, odpocznij w potrzebie. Z radością witaj nowy dzień. Czy jesteś tam? Ja wołam Cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Zapomnij o troskach i zmartwieniach, z uśmiechem zacznij żyć. Odrzucaj wszystkie złe wspomnienia. O miłości zacznij śnić. Czy jesteś tam? Ja wołam Cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Czy jesteś tam? Czy jesteś tam? Ja wołam Cię. Ja wołam Cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Bądź mym ukojeniem i spokojem. Na dzisiaj to już wszystko, Rostomili. Zapraszam Was fest pięknie na jutro. Jutro we środa, w samym środku tygodnia, zaś się będziemy widzieć. Liczę, że się wszyscy spotkamy. Byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się. Do zobaczenia. Jademy!